Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Imam Wijoto, Kepala Desa Ngliman, beserta tim Gugus Kecamatan Sawan, Bapak Mantri Gedang Kluthuk dan Ketua LMDH. Pada kesempatan ini ingin memberitahukan kepada seluruh pengunjung bahwa sesuai dengan surat edaran Bupati Kepala Daerah tingkat 2 Nganjuk beserta Gugus Kabupaten bahwa semua pengunjung yang memasuki kawasan wisata Singokromo dan Watulawang wajib memakai masker. Bila mana pengunjung tidak memakai masker, silahkan untuk kembali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuci tangan, pakai masker, jaga jarak.
Thank